Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, kita tak henti-hentinya selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu banyak nikmatnya yang kita rasakan, sehingga manusia sehebat-hebatnya ia tidak mampu menghitung betapa banyaknya nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan taslim kita tak lupa bersalawat kepada baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang senantiasa selalu kita rindukan, yang selalu kita nantikan syafaatnya di yaumil qiyamah. Pemirsa Sutra Channel di mana pun Anda berada, tepatnya pada hari ke-26 bulan suci Ramadan, kita kembali berjumpa dengan kesehatan yang sehat walafiat. Mudah-mudahan ibadah kita di bulan suci Ramadan ini dapat menjadi asbab penyelamat nantinya di hari kelak. Di hari ke-26 bulan suci Ramadan ini, saya ingin mengambil tema, yaitu doa malaikat Jibril yang senantiasa dipanjatkan sewaktu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naik ke mimbarnya. Diceritakan dalam sebuah kisah, sewaktu itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ia hendaknya naik ke mimbarnya. Setiap naik ke tangga, ia mendengarkan doa malaikat Jibril, lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengaminkan. Sewaktu itu juga para sahabat pada heran melihat tingkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu de nengka itai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de nengka iruntui setiap menre ri mimbara'na, nafuada amin. Nakkana ajena ri tangga maduae, makkeda si amin, sampai ke tangga ketiga Rasulullah mengatakan amin. Lalu sahabat bertanya, "Wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada apakah gerangan wettutta minre ri mimbaratta makkedaki amin wekka tellu makkuling?" Nainappani ero Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam napodangngi sahaba'na makkeda, "Eh, sahabatku, iyaro wettukku melo menre ri mimbarakku, engkai malaikat Jibril mariello doang lao ri Puang Allah Ta'ala, nanasuroka makkaming." Jadi tabayangkanni, fangulunna malaika'e mariello doang, nennia fangulunna nabie makkaming, de tenri ritarimana paddoangenna malaikat Jibril lao ri Puang Allah Ta'ala. Apakah doanya malaikat Jibril ini? Ada tiga doa malaikat Jibril. Yang pertama, di tangga pertama, malaikat Jibril berdoa, "Ba'udan man adraka Ramadana falam yughfar lahu." Celakalah bagi orang yang memasuki bulan suci Ramadan, tetapi ia tidak diampuni dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro nakkaminna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkedai amin. Itarimai paddoangenna. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, memasuki bulan suci Ramadan ini, marilah kita senantiasa mensucikan hati kita, mensucikan pikiran kita, agar supaya kita terbebas dari dosa-dosa, dari maksiat, dosana matatta, dosana doccilitta. Parellu manengngi engkaki pamegaiwi istighfarta pole ri Puang Allahu Ta'ala, naweddingngi naddampengiwi dosa-dosata Puang Allahu Ta'ala. Yang kedua, di tangga kedua, Nabi mengangkat kakinya, lalu mengatakan amin. Ia mendengarkan doa malaikat Jibril, yaitu, "Ba'uda man sukirta falam yusalli alaih." Acilakangeppa nappunnai tau iya engke mengkalingai asenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na de manaha nassalawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, ketika kita mencintai sesuatu, pasti kita selalu menyebut-nyebutnya. Bapak-bapak mencintai istrinya, pasti selalu menyebut namanya istrinya. Mencintai anaknya, pasti selalu setiap hari menyebut namanya anaknya. Mencintai mobilnya, pasti selalu menyebut-nyebut mobilnya. Begitu juga ketika kita mencintai Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka dari itu kita selalu bersalawat kepada baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engka nengka sewa wettu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam naruntu'i tauwe. Iyaro tauwe maddenge jonga. Narenreng iyaro jongae, natikkengi jongae. Walhasil, iya jongaewe seakan-akan ia memberikan bahasa tubuhnya kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga naseng, "E surona Puang Allah Ta'ala, paleppe'ka pole ri paddengengnge. Nasaba kapang de tapaleppe'ka, ulalaikangngi kewajibakku lao ri anakku. Narapi wettunna upanre anakku, surona Puang Allah Ta'ala. Paleppe'ka." Makkeda Nabitta, "Magi memeng ko de upaleppe'ki?" "E surona Puang Allah Ta'ala, kapang de tapaleppe'ka pole ri passiona iyewe tottikkengngika, natanro-tanroika Puang Allahu Ta'ala, pada toha itanro-tanroinna tauwe mengkalingai asetta na de nassalawa lao ridi." Bayangkan, ketika kita mendengarkan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lantas kita tidak bersalawat kepadanya. Akeddikeng tongeha yappunnai idi sesanna sellengnge, de gaga massalawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal salawat ini tidak diterima sebuah doa seseorang apabila tidak didahului dengan salawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Puang Allah Ta'ala napparentangekki massempajang, tetapi Puang Allah Ta'ala de nassempajang. Puang Allah Ta'ala napparentangekki yasengnge sidekka, tapi de Puang Allah Ta'ala de nassidekka. Tetapi Allah memerintahkan bersalawat, lebbi riolopi Puang Allah Ta'ala sibawa malaikatna massalawa. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallim wa taslima." Puang Allah Ta'ala sibawa malaikatna lebbi riolo massalawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Ya ayyuhallazina amanu," e sininna wawang mateppe'e, "sallu alaihi wa sallim wa taslima," pada assalawaki lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah doa malaikat Jibril dan diaminkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya yang terakhir, adorakangeng nappunnai siddi anana. Ye engkewe rapi mopi to de pajajianna, tetapi de nasempa melo addampeng, nalele ri pammasena salah sewwanna ye to de pajajianna. Orang tua kita sebagaimana kita tahu, terutamana indo'ta. Yetu indo'ta alena tampuki 9 uleng 10 essona. Temmakkeda ressa'na luar biasa. Meloi matinro, maressa tinrona kasi. Sala-sala batena lewu. Kadang-kadang ketika wanita itu, seorang istri itu mengalami yang namanya ngidam, luar biasa perjuangan seorang wanita. Maka dari itu, seorang anak jangan pernah durhaka kepada kedua orang tua. Birrul walidain, appidecekki lo ri to dua pajajatta. Karena ridallah fi ridal walidain, wa suhtillah fi suhtil walidain. Riona Puang Allah Ta'ala taggattungi ri riona to dua pajajatta. Suhtillah fi suhtil walidain. Gellinna Puang Allah Ta'ala taggattung toi pole ri gellinna to dua pajajatta. Maka dari itu, senantiasa kita berbuat baik kepada kedua orang tua. Jangan pernah kita kasari dengan bicara. Makkedami bawang, ah, tassekka atinna to dua pajajatta, maka de nrulle lolongengngi decenna lino, lebbi-lebbi fiha decenna ahera. Olehnya itu, tiga hal ini perlu kita jaga. Doa malaikat Jibril ini dan diaminkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pasti akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Olehnya itu, saudara-saudaraku, pemirsa dimanapun Anda berada, berbuat baiklah kepada kedua orang tua. Sesungguhnya ketika kita ingin sukses, saya bisa berdiri di sini bukan berarti saya kepintaranku, bukan berarti saya bisa, saya mampu, tetapi saya berdiri di sini berkat dari doa kedua orang tua saya. Olehnya itu, selalulah kita mendoakan kedua orang tua kita. Apa salahnya ketika kita sudah sholat, ketika kita sudah sholat, mengangkat tangan kita, "Allahumma gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Inilah doa yang kita panjatkan untuk kedua orang tua kita. Mudah-mudahan kedua orang tua kita bisa diberikan keselamatan, baik di dunia, begitupun nanti di akhirat kelak. Inilah yang sempat saya sampaikan. Ketiga, doa malaikat Jibril dan diaminkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mohon maaf apabila ada kekurangan. Saya pamit undur diri. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.